Voilà. Yoka ndjema kaurongoa mbapvi. Wamrone namna iyo bangweni, makatile, usilao. Raorganiser combat inu, raba kanga ulecheza, hata jusqu'au bout. Raba ngasi prêt, fumba ngasi prêt, ruwanilia ye combat inu, hata mwiso hau. Ngariwanilia wesho shahatru, ngariwanilia wesho mdji wahatru. Ngariwanilia wesho shahatru, ngariwanilia mdji wahatru, yawo ngaranesa ukaya, hena mwanadamu ulo direct, yawanilie combat inu, ngariwanilia kati zinu, ngasi prêt, ngarimilao, ili riwanilie ye combat inu. Karitsutsaha mdake mhara, hau yashangaziwa, yambe ngwanilia ye combat inu, yake mhara, yalale hondani. Haukana mbe combat inu ngariwaniliao, yabo hena mwanadamu kao, nge prêt, yawanilie combat inu, ngasi haudaye, zina kati na zinu izo, ngariwaniliao ye combat, hata jusqu'au bout. Raba. Raba. Yezina na zinu izo. Yezina na zinu izo. Raba ngasi prêt wanilie combat hata jusqu'au bout. Hena mwanadamu ulo prêt yawanilie combat. Yabo. Yezina na zinu. Ngaiso pareni. Yezina na zisha. Zawanilia combat. Raba ulo mdji wahatru. Nesheho shahatru. Ya mwana inu, ye raisi wayi, yini ya roha mashairi, hau ya tunde zia, za ndzia udjini hunu, ya zile na zilizo. Yabo, ngasi prêt, yawanilie combat inu, hata jusqu'au bout. Ena ulo prêt, ya zile na zilizo, ngasi pareni, yawanilie ye combat. Tsinyamizi, namna iye. Wana mrone, namna iye bangweni. Makatile, mtsilao marengweni. Leo idi, idi mbaraka, iswali, basi na shaka. Leo idi, idi mbaraka, iswali, basi na shaka. Raba, yezile na zilizo, yezile na zilizo, ena maana mulo prêt, wanilie combat inu yatike mhara, yatsukatayo na uwaye, shana zerike matima, wanilie combat, yatike mhara. Yasifiwa valeur ya nyumba ya wamvumile, bali wambioni, ya ukana nge, ani, nge sha ihana kahabuliwa handziya. Mwenyezi Mungu ndo mka utukufu waka gouverneur, arokubaliana. Baba ni sheo, sha mwanadamu mfano ndrongo ndjema harumwa mdji, au harumwa le bavu. Ikale ndrongo mfano ndrongo wa baba, uzijiya wa baba, wa masalani. Sha kamnasibishwa na mndru wangu na mkazi. Angu na mbariki mwana mkazi wala. Bangu ndo ndjema si wa baba. Bangu na mbariki mwana mvuni wala. Bangu ndo ndjema si wa baba. Engeshe hani Mwenyezi Mungu akambulie nsi ile handa baba hata ungu nafasi. Ya ukaya yake gouverneur. Kabula uka Ngazidja ihundre, kabula uka baba we ihundre, nga aminikana mvuni mndru kabeyani. Mndru kano lebeya, ndjema bi, sha muhimu abo, itania hamu muhimu ola. Na mwonese uka sha ihani mvuni, na mwonese ka sha ihani yetiba hinu hinu mvuni, shuwa ya hanyu. Wa bambao na mwonese ka sha ihani mbambao, na mwonese ka sha ihani yeti mbambao, shuwa ya hanyu. Hamara ya mwiso nimwambieni ya ukana, Wakomori wambaye adui, hawe ikunguni yuma wa Mungu, yoka ho zongoni. Ikunguni ko huma Mungu yoka ho zongoni. Hayi. Shehana ka utolwa harumwa ye parti ya CRC. Bo ya tamani ya ukana ngwandzo yende candidat. Hautimizo basi. Ye ndrongo yo fasuli ya pvili. She ya mwando, CRC, hawe mouvance, wakautaha wake mndru wa muhimu na wazuka shamba habari mwe bambao, wahundru Danieli. Wahundru kane kale loriso wa sheihani, aburi hundru babitsa inu, hauri hundru zoyi. Narikubaliane bangana bawe fikihi. Shane kutirika shahara rinilai, shabengari mtoro tini. Juzi jukirikana ni nayi, kama ngari mtori ya tini. Kundo motori lunu. Wadja mwandzo wapange mna motori, yarengele badala ya ho wabaki. Aho kama tuna dukana, ya ho ni kama ni ono. Eka ndziya djana. Hete kumfa umehani ya ndziya juzi. Ya ho mli wabwe. Eka leo, ya tsotsenga lawa, yafanya ye misi, ya sobari na lwa ze fiya djabo pare dju, ya djamba ze fisa zinu. Ndja wamba shinu tsi hindru. Sha ula undja tema fura harumwa hindru, harumwa moteri, ya kaze bo djahazi dju ya rohe, mwamba wo nde dhwamana, ya bo ngapvo madjitso hari yabo wakati. Sha ndzo nimwambieni kana, ya bo idja, ha namna yokana, yenda yuma wa mndru ndo yoka ho zungoni, ye ennemi wahangu wa mwando, wa mwando, tsi Mndzuwani, Ngazidja Madani, ye ennemi wahangu wa mwando, tsi Mbambao, Mngaza Madani. Yani wanu, ya bo tsana mbeshe sala yo, sina hata hule. Sina henda hata hule wanami watukufu. Sina umu huwe pashi, yo nge duka na siku yanu, sha mwandzo nimwambieni ukana. Sha mwandzo nimwambieni ukana, ye mana sese lelo watu. Shehani. Wabo we mba hindru ntiti. Bo Shehani. We mba hindru ntiti. Bo Bamba. We mba hindru ntiti. Bo Mvuni. Yatiye détail. Nabo hama mabesi nga bese djumkinishi heni bele wala wabikao, wakana Shehani djana. Bahe wala mwene mabititila kata wala kana a. Ona. Ye wa Mvuni. Ndama. Yani mwambioni, ya ukana nge, ani, enge Shehani kahabuliwa handjiya. Hizi mkana mtukufu waka gouverneur. Emndru hadjofanyadje? Na ndo kubaliana. Baba ne sheo, sha mwanadamu mfano ndo kudje harumwa mdji. Au harumwa le bavu. Ikana ndo mfano ndo harumwa Bambao ze djili wa Bambao mathalani. Abe. Ndilo, tiya ilo rangu. Mna slogan wo babo ça va. Ah, 100%. Nasherezwa ukaya, pvanu na baba na ilu, ngari wambiao, hata jusqu'au bout. Ya woramba, heni nguro dasi, ya sitsotsaye, wala kushangazi wa kamwara, shangare ngariye, yeziyo la mazuruzo, riwa miyo komba, hakana mayo komba, kariwa miyo, ata mwisho wayo. Ya maana maana nguro dasi, ya sitsotsaye, shangare ngariye, risangariye, harumwa ye bana, hata jusqu'au bout. Mwananyasi, haulaho, kabakubali uhoshakaziwa, hauka uzuru, wakubakukia, kabakubali mama, kanoshakaziwa, wala kanoka wala, hauka uzuru, uru wakubakukia. Ya wana tanganyika maziwa, yenda mbukayo, uono, utukufu wa unda ulujini, bwana utukufu wa unda udamao, bwana utukufu wa unda adabu, bwana utukufu wa unda yetu. Bwana wa bwana wa lazima, ni mkono kwa mkono, bwana wa bwana, hata sisi. Yinu ni hadisa. Kasina yusewen, ha mwezi wa kamili, juma wanye wana yinu. Ndama leo, nani wakilishe wana yinu, yinu ni wone sokaya, wejimunu, yinu wa pila sima, oh. Karidjo wapva nafasi, watriye mdulini. Yapvo, ya Cyprien, ye wani wa bwana inu, hata wa mwiso hawo, hata jusqu'au bout. Yapvo, ene mlodasi, ena kao, yuaidi ze fikira zahe bwana inu, yasilane, hasiwa, ye fikira na zinu. Ena mlu aidi fikira, yasilane, hasiwa, ye fikira na zinu. Ne bouge, riwalile bwana, hata mwiso hawo. Yani sabana, karidjo wizia, haukaya, ena mlu wa mazina, mtawalile na sinawe, ili riwalile bwana inu, yasilane hasiwa, hawashakaziwa, hata mwala, haukaya, wamdji unu, unu wandru wasilao, yapvo, kawatsushakaziwa yashangaye, hauka usiku wa wanadamu, uwo mdzima, kautimililahi, sho usiku wa wanadamu, uhati wa usiku mdzima, wa wanadamu ya jumla wa duniani. Yapvo ngatike wala, ngwatsushakaziwa ngetaharana, hauka wamdji unu, unu wandru wasilao, raba kaiwanya bwana inu, hauka karidjo wapva nafasi, hata watesha itswa, wamdji unu. Yasi ya unaye, kadjo continuer combat, hata jusqu'au bout. Nitsipve mndru nafasi, nitsitulie mndru, ena uhuru wa dzima na sinaye, ili riwaniye bwana inu, yatsilale asiwa, wala sike mwana, wala sike jamani ya kasaya, shala terisangamiye, ili riwaniye bwana inu, hata mdzima, ya wasuli. Raba usiku, na unu, ye zile na zinu izo, yatsanganiya wa madzima, ili riwaniye, ye bwana inu. Oh. Wadjo pvira wandjiye na zinu. Wadjo pvira wandjiye na zinu. Wadjo pvira wandjiye na zinu. Ili baraka iswali, pvatsina shaka, leo idi, idi baraka iswali, pvatsina shaka. Baba. Sote wo yarumiwa miambani zina uzima. Baba. Mesiana zinu izo. Yaritanganya wa madzima. Ili riwaniye bwana inu. Ene mndru mwanasi. Nyaunge moyo, ye bwana inu. Yatike mara. Wala yatikataye. Shala menuwe. Ike madzima. Ili riwaniye bwana inu. Hata mwiswaye. Unu mdji watru. Unu watru totikia. Leo kili mnarishangaze. Haku yarike mara. Haukaya. Usiku wa mwanadamu. Uwo tuwaba. Yapvo, yasi, haunao, yasi madzima, ili lilime, liwaniye sho shatru, liwaniye sho sha mdji watru, hau madzima. Yapvo, karibu ya ukaya, yezile na zinu izo. Yezile na zinu izo. Na bala, na bala. Yasi madzima, liwaniye, ili liwaniye bwana inu. Yapvo ngulo dasi, yatike mara, yatishangaziwa, shana jeritanganye pvadzima, ili riwaniye bwana inu, hata jusqu'au bout. Yapvo, yatishangaziwa, haukaya, kapvatsi mwanadamu, wana ngozi ndau, she ngozi ndiyo dzima, kapvatsi djo shangaza mndru, kapvatsi djo tsaunguwana, sha ye bwana inu, ngasi pvadzima na siwao. Yapvo, karina udjuwa rishangaziwa, wala karina udjuwa rishangaye, haukaraba, yasi ya unoho, kolo kwa mkolo. Ye bwana inu, karina udjuwa mndru nafasi, haukaya, unu mdji watru, asotikia, yariwonileo, esho shatru, Ngariwonileo, esho sha mdji watru, ngariwonileo, esho sha le bavu, ngariwonileo, esho sha esi. Yapvo, ngasi pvadzima, hautanganyiha, riwaniye bwana inu, hata jusqu'au bout. Ngasi, ngasi, ngasi pvadzima, hauwaniye bwana inu, hata umbiso hayo, hata itafeti. Kama chori wanu nafasi, yarishangaze, hauka, womdji unu, unu wa kusha pia, womdji unu, unu, kapvatsi djo shangaza unu, kapvatsi djo rimisa unu, sina sipre, ene ni mada mukao, udjo djibaliya, udjo soni mwatru, ya sifflet, ya ulima, iko mate komba, hata uniswao. Ya bora ni mlodasi, otanganyira, liwanye bale ili, ya sina leho ndani, shanache, nitanganye lazima, ili, liwanye bale inu, shanga silale, asiwa. Yamo, naramba ukaya, nena ulo lazima, ili nitanganye liwanye bale inu, ya silale asiwa, shana lina lazima, liwanye bale inu, hata uniswao. Ona. Narashelezi zao kaya, wala renga hadi ukaya, narandisao, zeba lazimu, hatariki mizi, omuswazo, omuswazo, leo, uwe na le 14. Karina udjuwa, ribe nafasi, yarishangaze, haukaya, omdji unu, ngani mwambioni, ya ukana nge, ani, enge shehana kahabuliwa handjiya. Mwenyezi Mungu mtukufu aka gouverneur. Na ndo kubaliana. Baba ne sheo, sha mwanadamu mfano ndrongo ndjema harumwa. Yewe, yewe bamba we, yewe wamvune. Ngani mwambioni, ya ukana nge, ani, enge shehana kahabuliwa handjiya. Mwenyezi Mungu mtukufu aka gouverneur. Na ndo kubaliana. Baba ne sheo, sha mwanadamu mfano ndrongo ndjema harumwa mdji, au harumwa le bavu. Ikana ndo mfano ndrongo harumwa bamba wa zitike wa bamba wa mathalani. Shaka mnasibishwa na mdji wa hangu na mkazi. Angu na mbarike mwana mkazi wala. Bangu na ndo ndjema si wa bamba wa. Angu na mbarikishe mwana mvuni wala. Bangu na ndo ndjema si wa Ngazidja. Enge shehani Mwenyezi Mungu akambulie ntsi ya nafasi. Ya ukake. Babi. Kabula ukaye Ngazidja ivure, kabula ukaye bamba we ivure, ngam amini kana ivure mdru kabeyani. Mdru kamwele beya, ndjema bi, shari muhimu abo, e tarehe ya hanyu muhimu hola. Na mwonese uka shehani ye mvuni, na mwonese ka shehani ye timba hinu hinu mvuni, shuwa ya hanyu. Wa bambao na mwonese ka shehani ye mbambao, na mwonese ka shehani ye timbambao, shuwa ya hanyu. Ha mara ya mwiso nimwambieni ya ukana, wa Komori wa mbaye adui, hawe kunguni uma wa Mungu, uka ho zungoni. Ekunguni ko huma mndru uka ho zungoni. Hayi. Shehana ka utolwa harumwa ye parti ya CS. Bo ya tamani ya ukana wa ngene kandida. Hau tsi nzo basi. Eno goyo fasili ya mimi. Sheya wangu, CRC, hawe mfasi, wakautawa ke Mungu, muhimu na wafuka shabaha, harumwa bambao, wahungu Daniel. Wahungu kale loriso wa shehani, amuri hungu babitsayi, au hungu tsoyi. Kubaliani baba na mawe fikihi. Shadari fikiri ka shahara na minayi, shaba ngari mtori ya tsido. Juzi fikiri kare minayi, shaba ngari mtori ya tsido. Kundo motori lonuo. Wadja ngwandzo wapange mna motori, yarenge badala ya ho wabaki. Abo kama zuna dukana, yabo ni kamuyele wa nono. Eka ya ndjiya djana. Hende nge ufa ume hale ya ndjiya juzi. Yabo mli wobwe. Eka lelo, ya tsotsenga lawa, yafanya ye misi, ya soba rina loze pia tabu pare dju, ya djamba ze fitsa zinu. Mdjango bashi ntsi hinu. Shaula wandzo tema fura harumwa moteri, yakaze ngo djazi dju ya rohe, mambo wode kwa mana, yabo ngabo madjitso uhari yabo wakati. Sha nzo nimwambieni kana, yabo idja, ha namna ukana, ila yuma wa mndru lo, yoka ho zungoni, ye ennemi wa hangu wa mwando, wa mwando, tsi Ndzuwani, Ngazidja Madani, ye ennemi wangu wa mwando, tsi Mbambao, Mkaza Madani. Yani wanu, yabo tsina mbeshere risala iyo, ntsina hibu huwa hata hule. Tsina henda hata hule wanama watukufu. Tsina hibu huwa epaji iyo, nge duka na usiku yambe, sha mwandzo nimwambieni ukana, amwandzo nimwambieni ukana, e mana CRC lelo waturuku. Shehani. Wabo we mba hindru titi. Mtsiyozi. Shehani. We mba hindru titi. Bo Bambao. We mba hindru titi. Bo Mvuni. Yabo hama mabese na mina mabitsa inu bese jumkinishiha ini bele wala wandrikao. Wakana shehani djana. Baka wala ulele mabititi na kadjana ukana a. Tsidjao. We miongoni mwa walezi wahe bavu na kaudjani wangare pvanu. Ya réclame shaba nende banga mi pvanu. Ntuma izo wana watukufu. Hamba nende banga mi pvanu. Na ika vile dahoni, wade mbaba ya huparo dahoni ngulungwa, ya wewe mwenza akili. Mndru amba pvo wono mbaba, Mwinyi wahale daho linu, yadungwa ne ze nkapva, yenda Nkarobwe, yadungwa mbiyo, eba mimi naparwa ne mbaba ola na hadja. Ngamdoro hamba nudje, mbaba kareka mbaba ngu yadunga mumdungo. Shike mwana Bakara nende ba ngamdjo kantsi. Yapvo kapvatsi twamaya uke mwana wo ngudjolela mndru wa djina. Heri na baraka na zimshimeni wanama mlo wa mlo wa mdungao. Sha nganimwambiyoni ukana. Mimi. Mimi mbaba, mimi Mkomori. Eka mbaba hangu yanizaya, eka mdzadze hangu hanizaya, eka mwanashe wangu, eka mdru wangu, eka indji hangu mlo wa munu, ye haki ndiyo sisi rituma. Animwambiyoni ukana, eka hade hwamba kana karibu, mwana hatru. Karsi. Dole bahi. Yokiri hamba ngamlo ba ngamina nzaya, ona, karsi. Antsuhula. Anduka ngoma biguna ngasi. Sisi kana uheyo wakati iyo. Bo Fidenso. Ngapvo guerre. Amari na namonao, ngasi pvanu. Kandja, parce que ngwesi haiko. Abu wasa washangaya. Là, c'est bon ? Hein ? Basi. Hayi? Hayi, bome. Mdji unu hatru sontsi. Oh, kwa tonza nzali, sina ranza nzali. Sisi wasaya. Ele mndru ngena hako mdjini hawo, yafanye zandzao. Wala, katika twadja rimane na wandru, sisi pvanu. Zirihimi ripvitse mndru hatru. Wawahimi waziri mndru hatru. Wala. Shonesa wabeha, watsu hadai. Shonesa wabeha yabo. Shinde shalibeha batru keri. Mimi tsi hadisi za mino awo. Mino awo, rere, wazina meyo. Ha? Ewe. Hama nde namonao. Ze parti ngizo pvanu zo mbili. Oh, ngamonao, Azali ambaye mahodari wa baya, ihandza baya, apvo wandru wahe ngwadjihudumu wadje, wandru wadjihudumu waime pvanu. Apvo, inadjuka ya ngasi pvanu. Dawe. Dahu. Dahu. Ha? Ha? Wendo wono, sha ye balo hunu kalitsi djangu. Wendo wono, kango udjo. Haya. O Jama. Jamali. Kamwantsi bega kamtsuwa. Shado bimdwe. Baje. Wamba yo madhwamana wa mdji. Imana watsuzi ya lubunji. Imana watsuzi ya indi. Kwa watsujo jirida. Indi, indi, indi. Ah, zukisa ula mtujene mbangu. Kaka mtsi. Wanu kamera kweli katsandza mabaya. Ni waparo wanu ziwazi. Na vira hunu. Kartsu. Ok, jaribu. Karduhenda. Oh, karduhenda. Oh, ntso. Ayi. Kapvatsi mndru ko nge mdjo kubali yatsozwa adabu, zo kweli. Wao kwana ukapre watsozwa adabu. Sha ngapvo ko ngadjoka uka daima, ndasi djoka uka daima ze voti ngazipvirao. Ili passage. Zinu ko passager le 14 ngalipvirao. Ndrongo zipvirao le 14, ritsidje ridjantsi za tarehe mbi hosoni mwatru. Wenge mi mwana mbamba wa Hamadani. Woko ndjapvwa couleur ya mndru tsidji ha Athumani hau Hasani hau fulani. O, misali. Dhwamana wahe amani. Tsidja pvanu ndjeni mwambieni ukana, eya mwando mwando ndi amani, mtilize soni. Eka ngapvo wananyanyu wa hunu mdjini, woko kamtsushinda mwelewana, mtsivurane yapvo. Bari djo udjitsa sontsi pvi haswa tandanyi wa mwando. Na mwende pvale mndru mwelewane pvala mredjei. Ngamdjo udjuwa uka hunu mdjini, mharaze ndrongo ko kamtsudjipvani, ndrongo mtsodjipviwa, tsi mpaka mwambe ka kamtsuzirongowa. Mdjo udjuwa urongowa zo watsodjipviwa. Sha ngapvo ndrongo mtsa fronteane. Na mwambilane wala ukana nganyi ngwaona bundjilio lahao mkubaliane harumwa eza hao kamdjoka kukubaliana. Hau mbuliane zanyu kaudjoka mbuliane. Watsina kata ndo wandja harumwa confrontation. Enda djoka ndjema. Wanu. Kabeza. Pvanu hapvaru. Pvanu hapvaru. Mimi sichangaji. Entsi sana mwonesa niyo, leo nge lazimu mrishi. Mwonese ndiyo nazi da hatari, dji hatari, kena tere hama mruwa. Kena gymnase. Leo namnambiye pvanu, kamtsunishilia. Mimi namba tsi mimi dia. Mimi namba tsi mimi. Kamtsunishilia, amdorengezi ya pvanu. Sha ngamwambiyo nuka yenye, mi nde mdzima nahima hunu. Na mdungane. Nimfanyia wana terrain. Apvo tsi yani. Sha ngamweshelezo. Mimi ndayi. Nizo ngamfanyao, ni wapara pvanu. Wapara, wapara. Wapara wambe watsi. Emmanuel. Emmanuel. Sisi, tuelewe, kama sina utukufu ya SRC wa kijamhuri. Halafu wanu, ambao watuhima, waoneke, Allô? Aden. Armenia. Mimi tsika hamba. Kamba wanu ngona zaho wazipitadjao, ndjana dekano. Owe wanu wazilwa hwindji. Wadjao, djuwa, opia wapviri hunu wadja, kapvatsi hata déranger. Wandje msirini. Waonazo. Bala, waonizo. Yamdjuo. Eka ngona zombo za kandza rumie, yaridjorenge charge rwambie kana mzie. Mafiti ya hanyu yao, na mramase, hata kamwono mbapvani ila djama na mramase, na mnabirifai. Mana wo mani ndo watsao katiyo. Sha s'il vous plaît, haina mndru nge ahaku ya djemvuni, yo ndio na nzo mwende na s'il vous plaît. Na mwende uka. Oui. Ah. Fundi mwandzo ke. Ah, mwandzo. Pvanu. Sono ndo weleze wala pva tsena. Nakana wenu. Hele ndrongo ziliyo, ngaridjo kwenda na ukupe. Akana. Hele ze ndrongo ziliyo, ngaridjo kwenda na ukupe, ya ukaya ile mndru aona utsi hale, wandru ngwadjo remana. Amani nde itsahwao. Amani nde itsahwao. Amani nde itsahwao, sha wao wamba ngwao prêt. Voilà. Zinu rangu wazee wala wasiwa, wao ndo watsaha problème. Voilà. Wao ndo wakamiliki wadju. Kano siku ya ni wahumi mtu wana hao. Ujua pia waweze kukifu. Kaini. Kaini. Wende mkazi, wasa wende mkazi. Wende mkazi. Wende mkazi wowo. Sango mkazi.